Hi everyone and welcome back. We're heading into episode 10 of Manner of Death. I think this is going to be a really good episode. I know people enjoyed it. I don't know what happened in it, but I know people really liked this episode. And we know it's that infamous scene at the edge of the cliff where Tan goes to shoot Bun. So that probably happens right at the end. Like this show always tends to do with cliffhangers. But I'm really looking forward to how they're going to get out of the situation they're in. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Oh yeah, I forget he's... What was... what? กูบอกให้มึงพาศพไอ้พงกลับมา 4 years ago. แล้วมึงปล่อยมันหนีไปเนี่ยนะ มึงรู้ใช่ไหมว่าลูกน้องมึงเอาเงินกูไปตั้งเท่าไหร่พวกผมตามไปถึงชายแดน แต่มันก็หนีไปแล้วเฮีย Why is it always his fault? กูเจอคนโกหกมาเป็นร้อย I get it, okay. มึงแม่งโกหกไม่เนียนที่สุดเลยว่ะ Well, go on then. You're not going to do it. มันไม่กล้าฆ่าใครหรอกผมกล้าฆ่าถ้ามันสมควรตายจริงๆควรตายเหรอ Oh, it's the kid, Tat. เป็นคนพายพงเข้ามา ถ้าอย่างนั้นมันก็สมควรตายเฮียไหนมึงกินมันให้กูดูสิ Ah, so he's known him a long time. เฮียยิงสิ No, I'm มึง good. ไม่ยิงกูยิงเองเฮีย I mean, Tan's older brother sucks as a person. ก็มึงเป็นแบบนี้ไงแทนกูถึงไม่เคยไว้ใจอะไรมึงได้เลยไง What, because he has emotions? เฮียทำอะไรนี่น้องเฮียนะ He doesn't care about that. นี่น้องมึงไม่ใช่น้องกูถ้าอย่างนั้นเฮียก็ห้ามทำน้องผมหรือว่าถ้าเฮียอยาก Exactly, he valued him as a brother. เปิด Can't do it, can you? Not so tough now. แทนมึงจำไว้นะเว้ยว่าครั้งเนี้ยมึงเป็นหนี้ชีวิตไอ้ปืน It's interesting how much older Paul is than the other two, because these two are very close in age. And there we go, the little snippet of how Tat knows Tan. So Tad's older than I thought he was. So I wonder how much older Tat is than... It's Sorowit, right? Sorowat? This is when they arrived. Mm-hmm. นั่งก่อนสิครับ I feel like even if it's supposed to be hidden, this place will be known by someone. Everyone seems to know every nook and cranny of this village. I'd be surprised if someone doesn't know that's there already. They're literally on the run now. Joe, light a bit of candle, put a bit of music on, have a lot of sex. ขอบคุณครับ It's a smart thing he's not actually putting on any
form of ที่นี่นี่ light คือ bulbs ที่ไหน or ครับ electricity because they'd be found straight กระท่อม away. ที่ผมเคยซื้อไว้นะครับแล้วคุณซื้อไว้ทำไมอ่ะ To escape ทีแรกเนี่ย peace. ผมกะว่าหลังเรียนจบ จะย้ายไปอยู่กับคุณแม่ที่นี่ครับ สุดท้ายแม่ผมก็ไม่เคยได้เห็นบ้านหลังนี้นะครับ It makes me really sad that it's almost like he's alone completely แล้ว now. คุณจะพาแม่มาอยู่กลางป่าขนาดนี้เนี่ยนะครับ แม่ผมก็เหมือนคุณนั่นแหละครับ ชอบธรรมชาติ สงบห่างไกลผู้คนครับ I don't know how I feel about someone saying, "Oh, you're like my dead parent." You know that similarity because is it that's why he likes Bond because it's that kind of familiarity that he gets. เป็นไรครับ But it's sad he misses his mom so much. กลัวแล้วครับ Yeah. ผมชอบสิครับ ผมเนี่ยเป็นหมอนิติเวชนะครับ ผมจะมากลัวอะไรแค่นี้ได้ไงครับ Well, maybe it's not the place, but the situation that's going on. ชอบอะไรครับ You, because you're in it. The soft music playing. เหมือนบ้านขนมหวานดีเหรอครับ เดี๋ยวนะครับ บ้านขนมหวานนะครับเฮนเซลกับเกรเทลนิทานกรีกนะครับ Hansel and สอง Gretel. พี่น้องที่ถูกแม่มดจับมาขังไว้ในกระท่อมขนมหวานกลางป่า Yeah, but who's the witch then? หัวเราะอะไรครับ ผมเชื่อแล้วครับว่าคุณกับครูเจนเนี่ยสนิทกันจริงๆ รู้อะไรไหมครับ เจนเนี่ยชอบพูดแบบนี้ให้ผมฟังตลอดเลย Well, นะค yeah, รับ they kind of grew up together, didn't they, for a while? ผมเนี่ยครับต้นฉบับ แต่ก่อนเจนเขาชอบยืนหนังสือนิทานผมไปอ่านตั้งหลายเล่ม Yeah, right from the first episode. อย่าบอกว่า The Little Mermaid. แอนเดอร์เซนเล่มเก่านั้นของคุณเหรอครับ ใช่สิครับ Yep. โหจะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าผมขอให้คุณอ่านให้ฟังนะครับ ผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ That's weirdly sweet. ได้สิครับ And knowing they had a connection years สรุป ago. เราสองคนใครเป็นเฮนเซลใครเป็นเกรเทลครับ คุณหยุดพูดไปเลยครับสองคนนั้นเขาเป็นพี่น้องกัน ครับ He thought something. หรือต้องทำความสะอา Yeah. ดครั้งใหญ่นะเดี๋ยวผมช่วยครับ Are we about to get some shower sex? I'm okay with that. I'm okay with that. You know, shower sex is always, well, it can be fun. It can be a lot of fun. Here we go. ว่าทำไมHaven't you slept together already? So why not take a shower ไม่ together? เอาผมอาบเสร็จก่อนนะครับอาบพร้อมกันนี่นะคุณ Because he wants to see you from behind. Behind. And you know the two actors were not shy to do this. And there's the hand through the hair again. I love the way that was shot and the reflection through the mirror. ขอโทษนะครับ ขอโทษเรื่องอะไรครับ ขอโทษเรื่องที่ทำให้คุณมาลำบากด้วยครับ I don't think that was you. I don't think that was you. He caused it himself. ผมเองต้องขอโทษคุณ จริงๆ เรื่องมันก็เริ่มมาจากผมไม่ใช่เหรอครับ แต่ที่มันบานปลายเนี่ย I wouldn't say that. There's elements of all things happening, and Bun didn't รู้ตัว stop. ดีนี่ครับ แต่จริงที่ปืนต้องตายเนี่ย ก็เพราะคุณมัวแต่เก็บความลับนะครับ Ouch.
ไม่ยอมให้ใครตาย That was หรอกครับ his brother. Don't forget that. It's so weird under these circumstances to watch this type of แล้วเป็นไงบ้าง romance กับ and ข้าววันนี้ really อร่อยไหม enjoy ครับ it. And I forget they're in อยู่ trouble กับ in คุณ these น่ะ moments. ผมไม่อดตายแล้วครับ That's true. That's true. งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำไว้ให้กินเองนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้อะต้องจัดบ้านก่อน คุณนี่สารพัดประโยชน์จริงนะครับ Yeah. เป็นทั้งหมอ พ่อครัว พ่อบ้าน Guess he can do ไม่ it เสียดาย all. มากเลยนะครับ Apart from ยังไม่ top เป็นอยู่อย่างหนึ่ง husband, boyfriend. Ah. Oh. ไปจัดบ้านดีกว่า It just works so well for these characters. It shouldn't under the circumstances, but it just does. ครูแทนหายตัวไปครับ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกับผมยังไง No, it has ผมคิด everything ว่า to เสี่ยว do น่า with จะมี you. ส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนตี 1:35 นาที ทางเราได้รับแจ้งเหตุว่าได้ยินเสียงปืนดังมาจากบ้านครูแทนน้องชายของเสี่ย ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุพบแต่รอยกระสุนและร่องรอยการบุกรุก Yeah. และทางเรายังได้ตรวจเช็คกล้องวงจรปิดตรงสี่แยก พบว่ารถของครูแทน ถูกไล่ล่าโดยรถของลูกน้องเสี่ย How has he got away with this? He's to me, an inept ลู crook. กน้องผมกับไอ้แทนเนี่ย มันอาจจะทะเลาะกันมาก่อนก็ได้ Seriously, is inept. ผมจะไปรู้เรื่องได้ยังไง And he's a terrible ผม liar อยาก as สอบปากคำ well. ลูกน้องของเสี่ยครับ ผมใช้ไม่ไปทำงานฝั่งนู้นอีกเป็นเดือนกว่าจะกลับ I mean, no one cares for the police. Oh, well, we saw this in the last episode where they kiss and then he handcuffs him ขอบคุณครับ to the railings, which he could have broken off with the size of Bun. He's huge. คิดอะไรอยู่นะครับ ผมกำลังคิดว่าวิธีการฆ่าโดยใช้ยาของคนที่ฆ่าปืนเนี่ยมันเหมือนกับตอนที่คนที่ฆ่าเจนนะครับ Same person? ไม่แน่นะครับเขาจะเป็นคนเดียวกันก็ได้ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ย They do make you pause when Tan gives a look like that. เขาจะยอมฟังคุณนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ Doubt it. พวกเราอยู่กันแบบนี้ไม่ได้หรอกครับงั้นผมจะไปกับคุณ ไม่ดื้อสิครับ Oh, this is why he ties him to the banister, the railing. Okay. ผมก็เป็นห่วงคุณมากพอๆที่คุณเป็นห่วงผมนะครับ No. แต่คุณไม่รู้นะครับว่าผมเป็นห่วงคุณแค่ไหนอะ Oh, I think he does. Oh, he's rubbing his ear. I'm okay with this episode. They can keep doing this. เป็นไปหมดนะครับ Yeah, you're not going upstairs. You let your guard down, Bum. Maybe your trousers too. ผมขอโทษนะครับ คุณ So at least we know a bit of Tan's kink, เฮ้ย you know. Bit of handcuff play. ปล่อยผมแทน He's trying to save you. ขอโทษนะครับ แต่ผมต้องไปคนเดียวจริงๆ ผมไม่ยอมให้คุณเป็นไรหรอกครับแทนแล้วนี่คุณจะทิ้งผมไว้คนเดียวอย่างนี้เหรอ ผมจะรีบกลับมา
ผมสัญญาครับ แทน And what if you weren't? What if they killed you? Honestly, he could break out of that so easily. He could smash through that. I've done it, so he can do it. Are they searching for him? Oh, they wouldn't take the money. เปิดท้ายเลยครับ เปิดประตูหลังเลยครับ Who's in the back? Just don't shoot him. Oh, so whoever's in the back can get out. Please. Oh, this is them sending them on the boats, isn't it? This is the sex trafficking. But who are they working for? Oh, that's scary. Mm-mm. Enter the lion's den. And hopefully not get shot. Here. มึงรู้ใช่ไหมแทนว่าถ้ามึงเข้ามาในนี้มึงจะไม่ได้กลับออกไปอีก Blah, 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 blah. แต่มึงไม่ต้องห่วงนะแทนกูไม่ปล่อยมึงตายง่ายๆหรอก Oh, shut up. You're not gonna kill him. We need him for more episodes. กูไม่เชื่อมึงหรอก I feel like he could take his brother out in a heartbeat, but he doesn't out of respect. ผมจะไปฆ่าเฮียทำไม ถ้าผมจะฆ่าใครเป็นความแค้นนะเฮีย Yeah, to kill you. เฮียรู้ไว้เลย คนคนนั้นควรจะเป็นเฮียมากกว่า มึงไม่ฆ่ามึงกันล่ะ เพราะผมทำได้ผมทำไปแล้วเฮีย We know that, yeah. แต่ต่อยผมอยากทำยังไงอ่ะผมก็ฆ่าเฮียไม่ได้หรอกครับ เพราะขนาดไอ้พงที่มันทรยศอ่ะผมยังฆ่ามันไม่ได้เลยเฮีย That is true, we saw that earlier. แต่นี่คนในครอบครัวนะเฮีย คนในครอบครัวที่ผมเหลืออีกแค่2 คนในชีวิต ผมไม่มีทางทำหรอกเฮีย แล้วกูจะเชื่อมึงได้ยังไง It's very obvious he's telling the truth. เฮียไม่ต้องเชื่อผม แต่เฮียต้องฟังผมนะครับ ได้งั้นมึงรู้อะไรเล่ามาให้ฟังเนี่ยต้นทั้งหมด I wonder if the brother will connect the dots on who the killer is, maybe? สวัสดีครับ ทางตำรวจที่ตั้งด่านตรวจยาเสพติดในพื้นที่ของเราแจ้งมาว่า ตรวจพบรถขนแรงงานต่างด้าวล็อตใหญ่ครับสารวัตร ทางภาค 5 คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับกระบวน Of การ course ค้า it's มนุษ human ย์ครับ trafficking. It's young ตอน women. นี้เลยอยากประสานงานกับเราว่าเราพอมีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างหรือเปล่า แล้วก็ยังมีเรื่องที่ปคม.ครับ ให้เราช่วยหาที่พักพิงให้กับแรงงานกลุ่มนี้ด้วยครับ แค่นี้ก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วยังมีเรื่องแบบนี้เข้ามาอีก You would know. And so would you, apparently. Looks like most of the police are involved.
I think you can tell he's panicking because he doesn't know if Tan is alive or not. Oh really? Of all the ทาง people ตำร to วจต้อง send ขอ to, ขอบ we คุณ don't คุณ even ลุง know จิ if วามากนะครับ she's... ที่ให้การสนับสนุนพี่พักกับแรงงานที่เราจับมาได้ ยินดีที่ได้ช่วยค่ะปาน้องเปิ้ลไปพักก่อนก็ได้ ถ้าเปิ้ลเคยได้อย่างก็ซ่อมเปิ้ลไปเนอะ ได้เจ้าคุณลุงไอ้ตำรวจเจ้าพาน้องๆเข้ามาเลยค่ะ เราเรื่องบันกับแทน เป็นยังไงบ้างคะลุงได้ยินชาวบ้านพูดว่า Oh, did เฮีย you? ปอ ส่งคนไปยิง2 คนนั้นถึงที่บ้าน มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ จริงครับ Yeah. ตอนนี้หมอปันกับครูแทนยังหายสาบสูญส่วนผู้ร้ายที่บุกยิงก็หนีไปกบดานแล้วครับ ครูแทนฆ่าอัยการปื๊ดเฮียปอ ไล่ฆ่าครูแทน คิดไม่ถึงเลยนะคะ ว่าจะมีวันที่พี่น้อง ต้องฆ่าแกล้งกันเองแบบนี้ So now you believe Tan killed his brother. Okay. It just... I don't know, I think it's pretty obvious that Tan wouldn't do that. How is he gonna reach where the phone is? Would you not remember what you did? This is a ploy. I'm telling you, this is a trap that they're setting. I'm telling you. It's a good thing he's 6 feet tall. แทนคุณอยู่ไหนอะ ผมกำลังกลับนะครับ นี่คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ผมไม่เป็นไรครับ ผมเป็นห่วงคุณนะ ผมจะรีบกลับครับบันคุณ His phone died. That was all the sex you were having last night. Can you just imagine with the gunshots going on, he's like, I need to get my charger. I need to grab it. He saw your face, just so you know. That was pretty obvious, he saw your face. ไอ้เรื่องส่งเด็กล็อตเนี่ยคุณพลาดได้ยังไง ก็ไอ้พวกปปสดิมันเสือกมาตั้งด่านจับยา แล้วมันไม่ได้ประสานงานกับทางผมนะ พวกมันก็เลยมาเจอเขา ถ้าอย่างนั้น No เนี่ย gangster มันคงต้อง will เปลี่ยน ever เส้น be ทาง as scary แต่มัน as จะไม่มีปัญ someone in หาอีกใช่ไหม power who abuses it like this. Because with a gangster, you expect them to be bad. People like this, you expect to be good. งั้นก็เหลือแค่ไอ้หมอจอมเสือกกับไอ้ครูนั่น คุณจัดการมันถึงไหนแล้วล่ะ See, you're way too cocky. เสียปอเนี่ยปล่อยพวกมันหลุดมือไปได้ยังไง แต่ไม่ต้องห่วง ผมมีแผนสำรอง จัดการพวกมันให้เงียบเพราะแค่จัดการพวกมัน2 คนได้เนี่ยทุกอย่างมันก็โล่งหมดแล้ว I don't understand how no one has questioned what's going on. I'm sorry, but the transportation of women is not... It's what... So do these women just think they're going to be enjoying some drugs and then find out they're being sexually abused? Who the hell was hitting her? เข้าไป Because it seems like these women go into the idea of maybe having drugs and drink and having a party, and then it becomes something completely different. น้ำมึงเป็นไรปะเนี่ย โอ้ยอะไรของพี่เนี่ย นี่พวกมันพามึงไปทำอย่างว่าใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย Look at her face. แต่จำไม่ได้หรอก
I thought he slapped her on the other side. แล้วมึงปฏิเสธพวกมันไม่ได้เลยเหรอวะ พี่ดูรอยบนหน้าอยู่ดิ ไปจากนี่กัน ว้าว จะไปยังไง How are you gonna get out? I guess you could take that guard out when he comes in. มึงเชื่อมือกูดิ แต่ตอนเนี้ยมึงรีบแก้เชือกให้กูหน่อยได้ไหมเร็ว I'm surprised she didn't help him earlier to do that. ยากมัดเย็นรำคาญ And she's just out again. Oh, he's going to pick the lock. The underbelly of power. โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย รอพี่อย่างนี้แบบ Why take him there? Is this to incriminate him? เฮ้ยทำได้ไงวะ He picked the lock. He jimmied it open. What did you think he was gonna do? Yeah, there you go. Look, you've let yourself be known. พาผมทำอะไรที่นี่ ก็ที่ที่ครูเจนชอบมาบ่อย So brave when you've got a gun, but you wouldn't be brave if it was just combat, one-on-one. ๆไอ้ยุทธ It's the other police officer. Because you saw his face. เอาไว้ I knew it when he looked at him that he was เย็นๆสิ involved. คุณแทนคุณไม่สงสัยบ้างเหรอว่าทำไมผมถึงพาคุณมาที่นี่ Because you're a crook. คุณต้องทำงานให้ผม กูไปทำงานที่มึงเท่านั้นแหละ อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธสิ ทัด ยังจะปฏิเสธอยู่อีกไหม Oh, I get it. So he's gonna get him to kill Bun, and then the inspector will kill him because it will be like he's a murderer. วันนี้จะมีแขกผู้ใหญ่เป็นมาหลายคน จะได้กับพ่อก็ดีๆเนาะ ไม่เจ้า Mm-hmm. อ้าวสารวัตรหมวดยอด เรามาขอรับตัวแรงงานหญิงที่ทางตำรวจส่งมาพักกับคุณดุ๊กเมื่อวานนี้ครับ อ้าวไหนเมื่อวานสารวัตรบอกว่า น้องๆจะอยู่ที่นี่สักพักไม่ใช่เหรอคะ มีคำสั่งมาใหม่ครับ Something's obviously going ทางป on. คมติดต่อมาเอง ว่าจะขอรับตัวแรงงานทั้งหมดไปดูแล Would they แล้ว though? ทางตำรวจ ได้ข้อสรุปหรือยังคะ ว่าเป็นคดีค้ามนุษย์ หรือว่าลักลอบขนส่งแรงงานผิดกฎหมาย ยังครับ แต่ทางเรากำลัง Why do you need to know? I do not trust her. เต็มที่เหมือนคดีเจนหรือเปล่าคะ ที่ยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเลย I mean, พวกผมก็ทำเต็มที่กับทุกคดีนั่นแหละครับคุณดุ๊ก no, you did not. That is a จะ bold-faced พยายามเชื่อ lie. นะคะ งั้น เดี๋ยวลุงให้พนักงาน เดินมาส่งน้องๆให้นะคะ รบกวนด้วยนะครับ
Something is going on. Mm-mm. คุณต้องฆ่าหมอบันให้ผม แล้วผมจะปล่อยลูกน้องคุณไป But you won't though, because you'll put all the blame on Tan for being the murderer. แต่ถ้าภายใน 12 ชั่วโมงนี้ หมอบันยังไม่ตาย คุณคงจะรู้นะว่ามันจะจบยังไง Knowing how many of the police are involved, What does he want? That inspector knows something is not right. He knows it. He must be so dehydrated. แทน ผมคิดว่าผมจะไม่ได้เจอคุณแล้วอ่ะ Aww. จะเจอได้ไหมครับเอาอยู่นี่ครับ ว่าคุณจะเรียกกลับไหน He's so afraid for him. It's obvious that they really care for one another. I mean, we know they're intimate, but he really cares for him. Look. เจ็บครับไม่ต้องร้องนะครับ คุณเจ็บหรือเปล่า See, look, he's not even angry. He chained him there. He's upset that he's hurt. แล้วเฮียปอว่าไงบ้างครับ เฮียไม่เชื่อนะครับ เฮียบอกให้ผมไปหาหลักฐานมาให้ได้ แล้วที่ผ่านมาคุณหายไปไหนอะ บิ๊กโต้มจับตัวผมไปครับ แล้วมันก็จับน้ำกระทัดไปด้วย Now you know how บ much อกว่า power จะ they ฆ่าน้ำกระ have. ทัดครับ นี่เราต้องทำยังไงอะครับ He's gonna shoot you, just so you know. ทางเดียวเลยนะครับ ที่ช่วยน้ำกระทัดได้ คือ ผมต้องฆ่าคุณ And here we go. This is gonna be where where is it? The chase scene. Okay. There's no way he would have got from there to him running. He would have killed him. Literally telling him. I smell a plan. I hope it's a plan. Oh. Make sure you get to a part where you won't, hit the rocks. Ah. Is that shallow enough? Okay, let's just appreciate that shot. แทน ผมรักคุณนะหมอบัส He loves you too. ผมก็รักคุณ ผ
Okay. Turn around, bright eyes. Oh, and look who just happens to be there. I guess if they think they're both dead, it means they can subtly infiltrate whatever they need to do. Just look, he's just standing there. Oh yeah, he's tied up again. Is this him dreaming? Oh, is he dreaming? Oh, this is his happy place to escape what's going on. And look, this is his happy place. He really likes him. You know, that's really sad, but really sweet at the same time. The fact that he's dreaming about him. ผู้การคะเหตุการณ์เป็นไงบ้างคะ นายแทนเนี่ยได้หลบหนีการจับกุมโดยจับหมอบัตรเป็นตัวประกันเราจำเป็นต้องวิสามัน ทางตำรวจและทีมนักประดาน้ำกำลังดำเนินการค้นหาอย่างเต็มที่คาดว่าจะพบศพเร็วๆนี้ ผมไม่คิดเลยเนี่ยว่าพี่หมออ่ะจะตายจริงๆอ่ะตกมาขนาดนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่รอดหรอกครับ Let's just talk about this episode. Such a good, intense feel, dramatic, romantic. It's just such a good show. And I love that we saw that it more or less, it looked like Tat and Tan have known each other a very long time. And in fact, he kind of saved Tat's life. We know that Paul doesn't like Tan and blah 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 with how he reacts to stuff. I get it, but he's also a gangster, so you know his kind of mentality, and he doesn't really like Tan, especially because he's from an illegitimate affair. But having that little nugget shows why Tat and Tan are so close and the relationship they had. I'm not sure how old Tat is though, because he looks the same age as he does now then. It's a bit confusing. Let me just point out, I do not believe for 1 second that both of them are dead. Let me just point that out now. It felt like a plan. The way they shot it, when he told Bun that he had to kill him, and then he was running, sorry, you wouldn't give someone that chance, you would have just shot them dead right there. And the inspector stopping Tan before makes me feel like he has an inkling that the commander, the police chief, is corrupt. Someone is, and we know the random other officer who we didn't see before until this episode is also an accomplice to all of this. I'll say it again. For me, someone in power, in charge, who is truly evil is scarier than any gangster in this show or anything like that, because they're supposed to be the good guys. They're supposed to be the protectors, and instead they're the one causing all the hurt and harm.
And it seems like things are closing in on them because the commander seems to be getting a lot of heat from people, and human trafficking department or the anti-human trafficking department are kind of closing in on him. It seems like they're starting to realize something is going on. I don't know if they've been tipped off, but it's just, I don't know, it's just everything is going on in this show, and it just gets better and better and more hyped up and more intense, and just such a good episode. I mean, first of all, let's just talk about, well, not first of all, but let's just talk about that shower scene, the way it's shot, the romanticized element of it, the nature in which they shot it, and the sultry looks that Bun, because I'll talk about the character, is given Tan. And they didn't go overboard with it. If you see, they kind of just allowed us to see like this really romantic, soft, passionate element, but they left us wanting more. And they are growing close. I mean, watching Bun be more upset with Tan because he's hurt than him handcuffing him to the railings shows that he would forgive him no matter what, and that he truly is in love with him. And just having them hide away and have their little romance while everything's going on is just so sweet. And then the sister, Jane's sister, sorry, there's just no way I trust her. Every time they mention about trafficking, it goes straight to her. You know, she started to have certain looks that she gives them where she seems uncomfortable or nervous about the situation. People tend to be afraid of her. You know, she seems to have some sort of power. So, is she the mistress, as in the madam who runs like a brothel? I don't know, but she was quick to think Tan did kill Poot, which made me go, really? Because you helped him out and then you believed he did it. It just feels like there's a lot of subplots happening that we aren't privy to yet, because it will happen as each episode goes on. I feel like Paul has some inkling of what's going on, and maybe it feels like there's a lot of traps being set to ensnare those in charge, and it will come crumbling because the commissioner is already having a lot of problems, and it's obvious that he will be the scapegoat if anything is to go down, because it will look bad if the head of the police is involved, and it falls on him to kind of make sure that people think everything's running smoothly. I just don't understand in a small village like this that how no one's noticed, you know, girls coming in and out or girls disappearing here and there. So it took Bun to come in and kind of go, this is a bit creepy. Where is everyone? It feels like people should have kind of thought. Maybe people just don't say anything because they're afraid because people disappear. So they think if they don't say anything, then they won't disappear. And Tad going to his happy place while he's captured. Oh, he really, that is, to know that that's his happy place and who it's with is so undeniably sweet but sad at the same time. And from what it looks like the preview, they're going to shoot him, but I think he's going to be saved. I don't know who's going to save him or how it's going to happen, but I feel like someone is going to help him. Now, what's going to happen to Nam? Because with her character, it feels like they could get rid of her, because I don't see the use of her, but I don't want her to die because she's such a young girl and she's going through such an awful thing, but I don't know how she got mixed up in it and who offered her, I don't know, was it money, safety, security, attention. And this is the thing, it just started from Jane's murder, but all the threads have just, you know, spread to something else, and I was not bored for a single moment in this episode, not a single moment. And I have to say, this is one of those shows where I wish it was longer. I could actually see this as a 4-hour show, and I think that would be great. Because I just want more, and that's what a show should do. It should leave you wanting more. Now,
There are 4 episodes left, so I know for a fact Bart and Tan are not going to be dead, because it just wouldn't work as a show if they were to die, and I think audiences would feel cheated, because it just wouldn't make sense, because then it just wouldn't. And Bart having people think he's dead means he can investigate and get away with things until the time comes for them to ensnare who they need to ensnare, because again, they kind of know where to go and who's involved. Well, they know someone's involved, because they decided to give themselves away, because it's so silly. Just, this is what ego does to you when you're in power. It makes you think you're invincible and you're not. I really just want to watch episode 11. And I feel like they're going to be even more passionate because they're in hiding, so you know they can have a little bit of fun, and they've admitted they love one another, so maybe there's a discussion to be had from that while they're in hiding. Thank you for watching. That was episode 10, and I will be back next week with episode 11.